Bhāsito dārakissatu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavana kālo ayambhadantā. Dhammassavana kālo ayambhadantā. Dhammassavana kālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Jhānasampattidāyako ānandarājo māturatanasahitā hoti. Kittānuggo ime, kittānuggo me idaṃ kammassapphalaṃ, kittā kammassavipāko, yena itarayhi evamedhiko evamānubhāvo hoti. Dā kho ānandarājo māturatanasahitā hoti. Tiṇṇaṃ kho me idaṃ kammānaṃ phalaṃ, tiṇṇaṃ kammānaṃ vipāko, yena itarayhi evamedhiko evamānubhāvo hoti. Yadidaṃ dānassa dhammassa saṅghassāti. Dā kho ānandarājā māturatano yena mā viyyūhaṃ kuttākāraṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā mā viyyūhassa kuttākārassa dvāre ṭhito udānaṃ udānesi: Diṭṭhakammavitakkā, diṭṭhabyāpādavitakā, diṭṭhavihiṃsāvitakkā, ettāvatā kāmavitakkā, ettāvatā byāpādavitakā, ettāvatā vihiṃsāvitakkārāti. Dā kho ānandarājā māturatano mā viyyūhaṃ kuttākāraṃ pavesayitvā somanāmaye pallaṅke nisinno upavissā kāme upavissa akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekañca pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasamassa viharati vitakkavicāraṇaṃ upasamā. Iccetaṃ sammajjanaṃ cetaso ekkoṭi bhavāvitakkā avicāraṃ samādissaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasamassa viharati vīriyā ca vitakkā upekkhako ca viharati tato ca sammajjanato dukkhena ca kāyena paṭisaṃvedeti. Yaṃ taṃ ariyā ācikkhati upekkhako satimā sukhaṃ viharati tatiyaṃ jhānaṃ upasamassa viharati dukkhassa ca pahānadukkhassa ca pahānapubbivaṭomanassadomanassanānaṃ aṭṭhaṅgamā aruṅgamā sukhaṃ upekkhāsatipārisuddhi catutthaṃ jhānaṃ upasamassa viharati. Dā kho ānandarājā māturatano mā viyyūhaṃ kuttākāraṃ nikkamitvā somanāmayaṃ kuttākāraṃ pavesayitvā rūpiyāmaye pallaṅke nisinno mettākaruṇā cetasā ekaṃ disaṃ pharitvā viharati. Tadā dutiyaṃ tadā tatiyaṃ tadā catutthaṃ iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ mettākaruṇācetasā vipulena mahaggaṇena appamāṇena averena abyāpajjhena pharitvā viharati. Karuṇāsāgarena cetasā piyālā muditāsāgarena cetasā upekkhāsāgarena cetasā ekaṃ disaṃ pharitvā viharati. Tadā dutiyaṃ tadā tatiyaṃ tadā catutthaṃ iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ upekkhāsāgarena cetasā vipulena mahaggaṇena appamāṇena averena abyāpajjhena pharitvā viharati. Caturāsītināgarasattāni. Ānanda māturatanassa caturāsītināgarasattāni ahesuṃ kusāvatī rājadhāne pamukhāni. Caturāsītipāsādasattāni ahesuṃ dhammapāsādapamukhāni. Caturāsītikuttākārasattāni ahesuṃ mahāviyyūhakuttākārapamukhāni. Caturāsītipallaṅkasattāni ahesuṃ somanāmayāni rūpiyāmayāni dānamayāni sāramayāni goṇākathattāni pattikathattāni padattikathattāni kadaḷīmigapavādapañjaratānāni sahakuṭatisaraṇāni upaṭṭhalohitakupparaṇāni. Caturāsītināgasattāni ahesuṃ somanālaṅkārāni somanadhajāni hemajālapaṭisaraṇāni uposathanāgarājapamukhāni. Caturāsītiaṭṭhasattāni ahesuṃ somanālaṅkārāni somanadhajāni hemajālapaṭisaraṇāni valāhakasārājapamukhāni. Caturāsītiraṭṭhasattāni ahesuṃ sīhasammaparivārāni byagghasamaparivārāni byagghasamaparivārāni dīpisammaparivārāni paṇḍukapaḷaparivārāni somanālaṅkārāni somanadhajāni hemajālapaṭisaraṇāni vijjānaraṭṭhapamukhāni. Caturāsītimaṇisattāni ahesuṃ maṇiratanapamukhāni. Caturāsītiiddhīsattāni ahesuṃ subhaddattevīpamukhāni. Caturāsītigahapattisattāni ahesuṃ gahapatiratanapamukhāni. Caturāsītikhattiyasattāni ahesuṃ nuyantāni parināyakaratanapamukhāni. Caturāsītidhenusattāni ahesuṃ duhasantānāni kanthumadaranāni. Caturāsītivaṭṭhakoṭisattāni ahesuṃ gomasukhumānaṃ kappāsikasukhumānaṃ kosiyasukhumānaṃ kabaḷasukhumānaṃ. Rañño ānanda māturatanassa caturāsītitalipākasattāni ahesuṃ sāyaṃ pāṭaṃ bhaddavihāro abhihariyattha. Tena kho pana nanda samayena rañño māturatanassa caturāsīti Nāgasattanisāyapāṇa upaṭṭhānaṃ āgacchanti. Ṭhā kho ānanda, iñño māturatanassa itaro hoti. Imāni kho me catuddasanti nāgasattanisāyapāṇa upaṭṭhānaṃ āgacchanti. Yannūna vassatarassa vassatarassa isena dvisattālīsaṃ dvisattālīsaṃ nāgasattāni sakkhiṃ sakkhiṃ upaṭṭhānaṃ āgaccheyyunti. Ṭhā kho ānanda, rājā māturatanno parināyakaratanaṃ āmantesi. Imāni kho me sāma parināyakaratana catuddasanti nāgasattanisāyapāṇa upaṭṭhānaṃ āgacchanti. Tiṇṇaṃ hi sāma parināyakaratana vassatarassa vassatarassa isena dvisattālīsaṃ dvisattālīsaṃ nāgasattāni sakkhiṃ sakkhiṃ upaṭṭhānaṃ āgacchantunti. Evaṃdevāti kho ānanda parināyakaratanaṃ rañño māturatanassa passatoti. Ṭhā kho ānanda rañño māturatanassa aparena samayena vassatarassa vassatarassa isena dvisattālīsaṃ dvisattālīsaṃ nāgasattāni sakkhiṃ sakkhiṃ upaṭṭhānaṃ āgamantu. Supatā devī upasaṅkamana. Ṭhā kho ānanda supatāya deviyā bahūnaṃ vassānaṃ bahūnaṃ vassasattānaṃ bahūnaṃ vassasattānaṃ isena itaro hoti. Ciraṃ ṭhito kho me rājā māturatanno. Yannūna rājānaṃ māturatanassa dassanāya upasaṅkameyyāti. Ṭhā kho ānanda supatā deve ṭhākaraṃ āmantesi. Etha tumhe sittāni nāyatha pītāni vuṭṭhāni parūpatha. Ciraṃ ṭhito no rājā māturatanno rājānaṃ māturatanassa dassanāya upasaṅkamessāmāti. Evaṃ yadi kho ānanda ṭhākaraṃ supatāya deviyā paṭiccutvā sittāni nāyetvā pītāni vuṭṭhāni parūpetvā yena supatā devī tenupasaṅkami. Ṭhā kho ānanda supatā devī parināyakaratanaṃ āmantesi. Kappeyyi sāma parināyakaratana catudakkhiṇaṃ senaṃ. Ciraṃ ṭhito no rājā māturatanno rājānaṃ māturatanassa dassanāya upasaṅkamessāmāti. Evaṃ devīti kho ānanda parināyakaratanaṃ supattāya deviyā paṭiccutvā catudakkhiṇaṃ senaṃ kappamitvā supattāya deviyā paṭivedesi. Kappitā kho devī catudakkhiṇī senā yassatthāni kālaṃ paññasīti. Ṭhā kho ānanda supatā devī catudakkhiṇiyā senāya saddheṃ iṭṭhākārena yena dhammo pasāro tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā dhammaṃ pasāraṃ abhirūpayitvā yena mahāvyūhaṃ kūṭākāraṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā mahāvyūhassa kūṭākārassa dvārabāhaṃ ālompitvā aṭṭhāsi. Ṭhā kho ānanda rājā māturatanno saddaṃ sutvā akiñcukho matto viya janakāyassa saddoti. Mahāvyūhakūṭākāraṃ nikkhamanto aṭṭhāssa supatā devehi dvārabāhaṃ ālompitvā ṭhitaṃ. Disvāna supataṃ devehi itaro ca idheva devī tiṭṭhamā bhavissīti. Ṭhā kho ānanda rājā māturatanno aññataraṃ purisaṃ āmantesi. Etaṃ bho purisa mahāvyūhakūṭākārassa soṇamiyā pallaṅkaṃ nirayitvā sabbasoṇamiye tāḷavane paññapehīti. Evaṃ devāti kho ānanda so puriso iñño māturatanassa paṭiccutvā mahāvyūhakūṭākārassa soṇamiyaṃ pallaṅkaṃ nirayitvā sabbasoṇamiye tāḷavane paññapesi. Ṭhā kho ānanda rājā māturatanno dakkhiṇena pasena sirasi yaṃ kappesi. Pare paraṃ issarāya tato sampajāno. Ṭhā kho ānanda supattāya deviyā itaro hoti. Vippasannaṃ kho rañño māturatanassa indriyāni parisuddho ca vivaṇṇo pariyodāto. Mā yeva kho rājā māturatanno kālamakāsīti rājānaṃ māturatanassa itaro ca imāni te deva caturāsīti nagarasattāni kusāvatī rājadhāne pamukkhāni. Etha deva santaṃ janeyhi jīvite appekkhaṃ karohi, jīvite appekkhaṃ karohi. Imāni te deva caturāsīti pāsādasattāni dhammapāsādapamukkhāni. Etha deva santaṃ janeyhi jīvite appekkhaṃ karohi. Imāni te deva caturāsīti kūṭākārasattāni mahāvyūhakūṭākārapamukkhāni. Etha deva santaṃ janeyhi jīvite appekkhaṃ karohi. Imāni te deva caturāsīti pallaṅkasattāni soṇamayāni rūpiyamayāni dantamayāni sāramayāni goṇakaṭṭhasattāni pattikaṭṭhasattāni paṭalikaṭṭhasattāni kaṭalimigapavārapañjaratanaṃ saudisarāni sauttarisarāni upadulohitakuparāṇāni Ettha te vasantaṃ jane jīvite upekkhaṃ karohi. Imāni te deva caturāsīti nāgasahassanti soṇalaṅkārāni soṇadhajāni hemajālaparisannāni uposathanāgarājapamukhāni. Ettha te vasantaṃ jane jīvite upekkhaṃ karohi. Imāni te deva caturāsīti aṭṭhasahassanti soṇalaṅkārāni soṇadhajāni hemajālaparisannāni valāhakahatthasaraññapamukhāni. Ettha te vasantaṃ jane jīvite upekkhaṃ karohi. Imāni te deva caturāsīti aṭṭhasahassanti sīhasammāparivārāni byagghasamaparivārāni dīpisamāparivārāni paṇḍukapālaparivārāni soṇalaṅkārāni soṇadhajāni hemajālaparisannāni vejayantaratthapamukhāni. Ettha te vasantaṃ jane jīvite upekkhaṃ karohi. Imāni te deva caturāsīti maṇisahassanti maṇiratanapamukhāni. Ettha te vasantaṃ jane jīvite upekkhaṃ karohi. Imāni te deva caturāsīti iddhisahassanti iddhiratanapamukhāni. Ettha te vasantaṃ jane jīvite upekkhaṃ karohi. Imāni te deva caturāsīti gahappatisahassanti gahapatiratanapamukhāni. Ettha te vasantaṃ jane jīvite upekkhaṃ karohi. Imāni te deva caturāsīti khattiyasahassanti anuyantāni parināyakaratanāpamukhāni. Ettha te vasantaṃ jane jīvite upekkhaṃ karohi. Imāni te deva caturāsīti dhenusahassanti duhasantānāni kandhupādānāni. Ettha te vasantaṃ jane jīvite upekkhaṃ karohi. Imāni te deva caturāsīti uddhakoṭisahassanti gomāsukhumānaṃ kappāsikasukhumānaṃ kosiyasukhumānaṃ kapiḷasukhumānaṃ. Ettha te vasantaṃ jane jīvite upekkhaṃ karohi. Imāni te deva caturāsīti thalippākasahassanti sāyampāthapaṭṭhavihāropihariyati. Ettha te vasantaṃ jane jīvite upekkhaṃ karohīti. Evaṃ uggate rājā mahāsudassano suppasaṃ devaṃ iddhāro ca dīgharattaṃ kho mantvaṃ devi iddhehi gandhehi piyehi manāpehi samudācareyyattha. Atha ca pana mantvaṃ pacchime kāle aniddhehi gandhehi apiyehi amanāpehi samudācarasīti. Kathañcaridaṃ deva samudācarāmīti. Evaṃ kho mantvaṃ devi samudācarā sabbeheva devā piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. Aññathabhāvo mā kho tvaṃ deva sāpekkho kālamāgāsi dukkhā sāpekkhassa kālaṃ kiriyā garahitā ca sāpekkhassa kālaṃ kiriyā. Imāni te deva caturāsīti nāgarājasahassanti kusāvatirājahantanipamukhāni. Ettha te vasantaṃ pacchā jīvite upekkhaṃ mā akāsi. Imāni te deva caturāsīti pāsādasahassanti dhammapāsādapamukhāni. Ettha te vasantaṃ pacchā jīvite upekkhaṃ mā akāsi. Imāni te deva caturāsīti kuttākārasahassanti mahāvihārakuttākārapamukhāni. Ettha te vasantaṃ pacchā jīvite upekkhaṃ mā akāsi. Imāni te deva caturāsīti pallaṅkasahassanti soṇamayāni rūpiyamayāni dantamayāni sāramayāni goṇakaṭṭhadāni pattikaṭṭhadāni paṭhalikaṭṭhadāni kaṭalimigapavādapañjaradānāni saudariyacarāni rūpadolohitakuppadānāni. Ettha te vasantaṃ pacchā jīvite upekkhaṃ mā akāsi. Imāni te deva caturāsīti nāgasahassanti soṇalaṅkārāni soṇadhajāni hemajālaparissannāni uposathanāgarājapamukhāni. Ettha te vasantaṃ pacchā jīvite upekkhaṃ mā akāsi. Imāni te deva caturāsīti aṭṭhasahassanti soṇalaṅkārāni soṇadhajāni hemajālaparissannāni valāhakahatthasaraññapamukhāni. Ettha te vasantaṃ pacchā jīvite upekkhaṃ mā akāsi. Imāni te deva caturāsīti raṭṭhasahassanti sīhasamāparivārāni byagghasamaparivārāni dīpisamāparivārāni paṇḍukapālaparivārāni soṇalaṅkārāni soṇadhajāni hemajālaparissannāni vejayantaratthapamukhāni. Ettha te vasantaṃ pacchā jīvite upekkhaṃ mā akāsi. Imāni te deva caturāsīti maṇisahassanti maṇiratanapamukhāni. Ettha te vasantaṃ pacchā jīvite upekkhaṃ mā akāsi. Imāni te deva caturāsīti iddhisahassanti subhadādevīpamukhāni. Ettha te vasantaṃ pacchā jīvite upekkhaṃ mā akāsi. Imāni te deva caturāsīti gahappatisahassanti gahapatiratanāpamukhāni. Ettha te vasantaṃ pacchā jīvite upekkhaṃ mā akāsi. Imāni te deva caturāsīti khattiyasahassanti anuyantāni Parināyakaratanapāpukkāni aṭṭha divasanamassa jīvite pekkhamāgāti. Imāni te devā caturāsītidenudattāni dvādandāni khandhupādāraṇāni aṭṭha divasanamassa jīvite pekkhamāgāti. Imāni te devā caturāsītibuddhakoṭidattāni khomadukkhumānaṃ kabaddhikadukkhumānaṃ kotthiyadukkhumānaṃ kabaladukkhumānaṃ aṭṭha divasanamassa jīvite pekkhamāgāti. Imāni te devā caturāsītidhālipāgadattāni thāyampatthapatthāvihāro vihariyati aṭṭha divasanamassa jīvite pekkhamāgātīti. Evaṃ hutte ānanda tubbhaṭā devī paroti addhūni pavatteti. Atha kho ānanda tubbhaṭā devī addhūni bhuñjitvā rājānaṃ māturatanaṃ etadavoca: Sabbeheva devā piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo aññathabhāvo mā kho tvaṃ devā sabbe kho kālamāgāti. Dukkhātappekkhassa kālaṅkiriyā garahitañca sabbekkhassa kālaṅkiriyā. Imāni te devā caturāsītinagaradattāni kusavati rājadhāne pamukkhāni aṭṭha divasanamassa jīvite pekkhamāgāti. Imāni te devā caturāsītipāsāradattāni dhammapāsārapamukkhāni aṭṭha divasanamassa jīvite pekkhamāgāti. Imāni te devā caturāsītikuṭṭhāgaradattāni mahāvyūhakuṭṭhāgarapamukkhāni aṭṭha divasanamassa jīvite pekkhamāgāti. Imāni te devā caturāsītipāliṅgasahassāni somanamyāni rūpiyamyāni gandhamyāni sāramyāni goṇakaṭṭhaṭṭhāni pattikaṭṭhaṭṭhāni paṭalikaṭṭhaṭṭhāni kaṭalimigapavārapaccadhānāni sahuttesarāni uttaralohitakuppharānāni aṭṭha divasanamassa jīvite pekkhamāgāti. Imāni te devā caturāsītināgadattāni somanaliṅgāni somanadhajāni hemajālapaṭisānāni uposathanāgarājapamukkhāni aṭṭha divasanamassa jīvite pekkhamāgāti. Imāni te devā caturāsītihatthasattāni somanaliṅgāni somanadhajāni hemajālapaṭisānāni valāhakahatthasarājapamukkhāni aṭṭha divasanamassa jīvite pekkhamāgāti. Imāni te devā caturāsītiraṭṭhasattāni sīhasammaparivārāni byagghasamaparivārāni dīpisammaparivārāni paṇḍukabaḷaparivārāni somanaliṅgāni somanadhajāni hemajālapaṭisānāni vejayantaraṭṭhapamukkhāni aṭṭha divasanamassa jīvite pekkhamāgāti. Imāni te devā caturāsītimaṇisattāni maṇiratanapamukkhāni aṭṭha divasanamassa jīvite pekkhamāgāti. Imāni te devā caturāsītiiddhisattāni iddhiratanapamukkhāni aṭṭha divasanamassa jīvite pekkhamāgāti. Imāni te devā caturāsītigahapatisahassāni gahapatiratanapamukkhāni aṭṭha divasanamassa jīvite pekkhamāgāti. Imāni te devā caturāsītikhattiyasattani anuyantāni parināyakaratanapamukkhāni aṭṭha divasanamassa jīvite pekkhamāgāti. Imāni te devā caturāsītidenudattāni duhadandanāni khandhupādāraṇāni aṭṭha divasanamassa jīvite pekkhamāgāti. Imāni te devā caturāsītibuddhakoṭisahassāni khomadukkhumānaṃ kabasikadukkhumānaṃ kosiyadukkhumānaṃ kabaladukkhumānaṃ aṭṭha divasanamassa jīvite pekkhamāgāti. Imāni te devā caturāsītidhālipāgasattani sāyampāthampathavihāro vihariyati aṭṭha divasanamassa jīvite pekkhamāgātīti. Brahmalokūpagamā. Atha kho ānanda rājā māthuratano nāsirāsi vā kālamāgāti. Te cāpi ānanda gahapatissa vā gahapatiputtassa vā manuññaṃ bhojanaṃ bhuktā bhavissa pattasaṃvaro hoti. Evameva kho ānanda rañño māturatanassa maraṇantikā vedanā hoti. Kālaṅkato ca ānanda rājā māturatano duggatiṃ brahmalokaṃ uppajji. Rājā ānanda māturatano 84-vassasahassāni kumārakīlaṅkīli 84-vassasattani obhārisaṅkhāreti 84-vassasattani risaṅkhāre 84-vassasattani gibbuto dhamme pāsāde brahmacariyañcari. So cattāro brahmavihāre bhāvetvā kāyaṃ ṭhapetvā parammaraṇā brahmalokūpago hoti. Tiyā kho panānanda evamassa aññonunna tena samayena rājā māturatano ahotīti. Na kho panidaṃ ānanda evaṃ ṭhatabbanti, na tamenna rājā māturattano hoti, mama dāni surādi nagarattattāni kutāvāti rājadāni pamukkhāni, mama dāni caturādīti pākārattattāni dhammapākārapamukkhāni, mama dāni caturādīti kūṭākārattattāni mahāvihārakūṭākārapamukkhāni, mama dāni caturādīti pallaṅkatattāni tauvanamayāni rūpiyamayāni dantamayāni tāramayāni goṇakaṭṭhāni pattikaṭṭhāni paṭhalikaṭṭhāni kaṭalimigapavādapaccadharaṇāni tauddarisarāni upadulohitaguppadānāni, mama dāni caturādīti nāgatattāni tauvanalamkārāni tauvanadhajāni hemajālapariyasānāni upothadhanāgarājapamukkhāni, mama dāni caturādīti athatattāni tauvanalamkārāni tauvanaddhajāni hemajālapariyasānāni valāhakaattharājapamukkhāni, mama dāni caturādīti raṭṭhatattāni tiyāsamaparivārāni byāghāsamaparivārāni dīpisamaparivārāni paṇḍukappalaparivārāni tauvanalamkārāni tauvanaddhajāni hemajālapariyasānāni vijjānaraṭṭhapamukkhāni, mama dāni caturādīti maṇitattāni maṇiratanapamukkhāni, mama dāni caturādīti iddhitattāni dhupādevipamukkhāni, mama dāni caturādīti gahapatitattāni gahapatiratanapamukkhāni, mama dāni caturādīti khattiyatattāni anuyantāni parināyakaratanapamukkhāni, mama dāni caturādīti dhenutattāni duhātattāni gandhabbāratanāni, mama dāni caturādīti vaṭṭakoṭitattāni gomatukhumānaṃ kabaṭṭhikatukhumānaṃ kosiyatukhumānaṃ kappalatukhumānaṃ, mama dāni caturādīti tadalipākatattāni tāyaṃ pādaṃ pathavīhāro abhihariyetha. Dittaṃ kho panānanda caturādīti nagaratattānaṃ ekaññeva taṃ nagaraṃ hoti yaṃ tena tamena esa vadāmi yadidaṃ kutāvāti rājadāni. Dittaṃ kho panānanda caturādīti pākāratattānaṃ eko eva to pākāro hoti yaṃ tena tamena esa vadāmi yadidaṃ dhammo pākāro. Dittaṃ kho panānanda caturādīti kūṭākāratattānaṃ ekaññeva taṃ kūṭākāraṃ hoti yaṃ tena tamena esa vadāmi yadidaṃ mahāvihārakūṭākāraṃ. Dittaṃ kho panānanda caturādīti pallaṅkatattānaṃ eko eva to pallaṅko hoti yaṃ tena tamena paribhuñjāmi yadidaṃ tauvanamevo vā rūpiyamevo vā dantamevo vā tāramevo vā. Dittaṃ kho panānanda caturādīti nāgatattānaṃ eko eva to nāgo hoti yaṃ tena tamena abhirūpāmi yadidaṃ upotatho nāgarājā. Dittaṃ kho panānanda caturādīti athatattānaṃ eko eva to attho hoti yaṃ tena tamena abhirūpāmi yadidaṃ valāhako attharājā. Dittaṃ kho panānanda caturādīti raṭṭhatattānaṃ eko eva to raṭṭho hoti yaṃ tena tamena abhirūpāmi yadidaṃ vijjānaraṭṭho. Dittaṃ kho panānanda caturādīti iddhitattānaṃ ekā eva tā iddhi hoti yā tena tamena abhisupaṭṭhāti khattiyāni vā vuḍḍhīni vā. Dittaṃ kho panānanda caturādīti vaṭṭakoṭitattānaṃ ekaṃ eva taṃ duṭṭhayugaṃ hoti yaṃ tena tamena pariṭṭhāmi gomatukhumānaṃ vā kabaṭṭhikatukhumānaṃ vā kosiyatukhumānaṃ vā kappalatukhumānaṃ vā. Dittaṃ kho panānanda caturādīti tadalipākatattānaṃ eko eva to tadalipāko hoti yato nāḷīgoṭṭhanaparamaṃ bhuñjāmi taduppayaṃ cātuppayaṃ pattānanda sabbete saṅkhārā ṭhitā niruddhā vipariṇatā. Evaṃ nicca kho ānanda saṅkhārā, evaṃ dukkha kho ānanda saṅkhārā, evaṃ anattātikā kho ānanda saṅkhārā. Yāvaccidaṃ ānanda ayameva sabbasaṅkhāresu nibbindituṃ alaṃ viddhituṃ alaṃ vimucchituṃ. Sakkatuṃ kho pana ānanda abhijānāmi imasmiṃ padese sarīraṃ nikkhipittaṃ. Tiṃsa kho rājā vasamāno cakkavatti dhammiko dhammarājā caturando vijitavi janapadaṭṭho ariyapatto sattaratanasamannāgato. Ayaṃ sattamo saripaṇikkhepo. Na kho pana ānanda taṃ padesaṃ samanupassāmi sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya yattha tathāgato aṭṭhamaṃ sarīraṃ nikkhipeyyāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugaro dhāparaṃ itarāroca satthā. Nicca vata saṅkhārā uppādavayadhammino. Obhāsetvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukhoti. Mahāsudassanasuttanti niṭṭhitaṃ catutthaṃ. Imāya dhammānuddhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānuddhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānuddhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Imāya dhammānuddhammapaṭipattiyā ācariyānaṃ pūjemi. Imāya dhammānuddhammapaṭipattiyā mātāpituguṇaṃ pūjemi. Atha imāya paṭipattiyā jātijarābyādhimaraṇaṃ pāṭimoccayissāmi. ဤကုသိုလ်ပုဂ္ဂိုလ် မိဘဆရာသံဃာတော်အပေါင်း၊ ဒါယကာဒါယိကာမအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်းနှင့်တကွ သတ္တဝါဟူသမျှတို့အား အမျှပေးဝေပါ၏မျှရကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Yam padaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhavāhaṃ. Ñatvā dhammaṃ sukhavāhaṃ bhuñjantu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā. Asokampanūpāyasa nibbānaṃ sukhamuttamaṃ sīlaṃ tiṭṭhatu saddhammo. Dhamme hotu saṅghaṃ sabbepi sattā kālena samādhiyā pavassantu yathā rakkhanti buddhā. Surājāno raṭṭhāya mārājā rakkhantu dhammena tano abhayā bhayā. ဤသို့ပြုအပ်မြတ်ပုညကြောင့် ချမ်းမြေ့အေးချမ်း ဘေးမဲ့မည် ဖြစ်ပြီးတော့ ရောက်လာမကောင်းပဲ ရပါလို့ တောင်းဆို ထိုထိုဘဝ ကျင်လည်ရာ ဒုက္ခဖြစ်ရာမှန်ပေါင်း မကောင်းသမျှ မတွေ့ရပဲ သဗ္ဗအေးချမ်း မင်္ဂလာ ရောဂါတိုင်း ရစေသော ယနေ့ယခု ပြုသမျှမြတ်ဘာကကို မိဘဆရာမျိုးသားနှင့် ကိုယ်မှစောင့်ကြကိုယ်စောင့်နှင့်က ရင်ဆိုင်၍ ရှိသမျှလုံးစုံပုံ 31 ဖြစ်သမျှ ဝိနည်းတို့ အကြပါစေ။ ပင်ကဝေသည်များ ထွေသာတို့ ခေါ်စေသော ဝတ်သုံးတည်း မြေပန်းသူသစ်လာတို့ တတိမှု တည်စေသော ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်။ သာဓု သာဓု သာ။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်။ သာဓု သာ။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါ။ သာဓု သာဓု သာ။ သူတော်ကောင်းသူမြတ်လောင်းတို့ ပေးဝေသောအမျှကိုလည်း ကျွန်တော်က ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ သာဓုခေါ်ပါ၏။ သာဓု သာဓု သာဓု။